Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central, bana ya RDC na inza ya mvimba, kisika nyonso me bakama, mbote na beno. Yayi ke na kutuba na ntangu yayi, mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno, Papi Mavuzi, na bwala ya France, kwaku na mbanza ya Paris. Bampangi ya luzolo, beno ke kwaku na Europe, na mbanza ya France, na Paris, na Belgique, mu kuzimbakana beno ve. Kuna na Grèce, mbote na beno, na Suisse, na Allemagne, na Hollande, bisika nyonso neti na Italie, na Portugal, mu kuzimbakana beno ve, bosi kuna na Espagne, Europe nyonso, na États-Unis d'Amérique, beto kuzimbakana beno ve, na Canada, beto kuzimbakana beno ve. Bampangi kuna na Océanie, na Asie nyonso, mbote na beno, tii kuna na Afrique, na Angola, mu kuzimbakana beno ve, na Congo Brazzaville, commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, bosi kuna na Bas-Fleuve, à partir ya Muanda, Boma, tii Kasangulu. Bampangi ya luzolo, mpalabala yi Matadi kwani, bosi kuna na 10 secteur na ndambu ya Luozi. Munu kuzimbakana beno ve, mbote na beno bampangi ya luzolo. Bampangi ya luzolo, diambu beto ke tubila bubu yayi, beto na mwa fidi solo beto ke kubula. Ya ke vwandaka mbote mingi kusololaka, samu beto zabaka bamambu ya nkaka, beto pesanaka ndwenga, au lieu kufingasanaka, kulosasanaka ba jetons, ya ke kwandi ntina mosi ve, beto ke bana ya tata mosi, bana ya mama mosi. Bampangi ya munu, ya vwandaka na bwala mosi play bamindele kwendaka kuna. Ntangu ba kwendaka kuna, ba me tuba: ah, lokola bantu yayi ke na carrière, carrière yayi ke na sala kwani kima ve, bawu ba ke na ndwenga kusadila yawu kima mosi ve. Mbote tuka na kumona bambuta za bantu yayi, beto solola na bawu, beto ke zaba façon beto ke sadila. Bampangi ya luzolo, bamindele yina ba kwendaka na bwala yango, ba kumaka, ba me bokila bantu nyonso yina ya bwala, samu na ba solola na bawu. Mais na ntangu ba bokilaka bambuta, lokola duki vwanda vwanda me bokila bambuta nyonso ba kwizaka, ba me tuba: beno banleke, beno vwanda awa ve, beno bendana pembeni, beno vingila kuna. Beto nde bambuta, beto ke kusolola, bambuta za bantu. Bampangi ya luzolo, bambuta za bantu ba kwendaka kuvwanda kisika mosi na bamindele. Bamindele me pesa bawu proposition, ba me tuba: ah, beto, beto na besoin beto exploiter ba carrière na beno yayi. Comme ça beto, beto ke kutungila beno bima ya façon na ya façon. Beto ke kutungila beno maternité, beto ke kutungila beno classe maternelle, primaire pe secondaire na université. Beto ke kutungila beno ba magasin, beto ke tungila beno ba zandu, beto ke tungila beno ba pharmacie, pe ba maternité, pe na ba atelier yayi bana na beno ba banda kulongoka samu ba vwanda bantu na futur na bawu. Samu na lokola beno ke na ba carrière mingi, beto, beto ke exploiter ba carrière yayi. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central, yawu beto ke kutubaka, ya kaka mpasi mingi na inza yayi. Bambuta yina, ntangu kutu bana fioti yina vwandaka pembeni, ba jeunes kuwaka mwa fuite ya mambu yango, ba banda kusepela, banda kusauter. Ah, beto ke bonga, luzingu ke na kuchanger, ba ke tungila beto bima façon ya façon, bamindele me kwiza. Bambuta yayi ntangu ba bendanaka na pembeni, bampangi ya luzolo, ba banda kusolola. Kutu kati na bawu kaka déjà ba discussion me banda, samu ba zaba déjà mambu ya nzimbu, bankaka meso me banda kubima lokola bankiula, ba zona mbongo mingi, nge me zaba mambu façon ke vwanda na babwala. Bampangi ya luzolo, ntangu ba me banda kusolola kuna, mbuta ya nkaka me bimisa idée, me tuba: ah, munu, ntama mingi ve mu ke kufwa munu. Yina kaka me tuba: oh, samu na nini? Me tuba: munu mu ke mu déjà na 65 ans. Yina kaka me tuba: munu mu ke mu na 75 ans. Yina me tuba: munu mu déjà na 80, mu ke kufwa munu. Alors, kana ba me tunga babima yayi, munu mu ke sala bénéficier na yawu ve. Bampangi ya luzolo, mbote kutu beto kwenda kusolola na bantu yina, ba pesa beto kwani batsaku ya mungwa, batsaku ya madezo, batsaku ya loso, ya sukadi, ba pesa beto batsaku ya mitsambu, neti basalaki ndeke, bamimfobo, na batsaku ya madita, na ba café, ba sac ya café. Comme ça, na findambu ya fiuma, beto ke kabula muntu na muntu, ah, nge me kudia ya nge, kana nge me kufwa nge, nge me kufwa. Parce que ntama mingi ve beto kufwa beto, bampangi ya luzolo, donc idée ke ya wina. Nge me kuwa. Na façon ba vanda kutuba façon yina, Bawu yina nkaka yina ba me mona yawu mbote. Mais tata mosi vanda vana, yandi vwandaka tata mosi vanda sambilaka na mpeve ya nlongo. Mwa mpeve ya nlongo me kitila, me tuba te, bampangi ya munu, façon beno baka idée yayi, ke ba pesa kaka batsakwa, baloso, bamungwa, bamitsambu. Beno fwete kuzaba bubu yayi beto ke kudia yawu ya ke manisa. Mais avenir ya bana na beto, inki façon ya ke vwandila? Samu na bato ke tula beto ba groupe électrogène, mpe ya ke pia ba courant. Yina ka me tuba, munu kutu mu kwe zona kumona courant na bwala ve. Mu kwe zona kitombe. Bika mambu nge mpamba yina, mpangi ya munu, ya me pesa ba discussion. Ba zona ba bula tata yayi, mbala mosi tata yayi nge me zaba a me crier. A me tuba mbala mosi na groupe, ba me tuba, ndombe bulu, ndombe zowa. A me tuba, nini nge me tuba? A me tuba, ndombe bulu, vraiment, donc ndombe zowa. Ba me banda kunwanisa tata yina, sa ba bula yandi, ba me tuba kwenda kufunda na luyalu, nge ke mona nge ke zoba, ba me banda kumenacer yandi. Ele ba jeunes me kwiza, ba me tuba, ba papa, inki ba mambu yawu? Ba me tuba, ba me kuka ba jeunes. Ba mindele lokola ba mona façon, ba me tuba, mbo, mambu ve, beto ke sala volonté ya beno bampangi ya luzolo, façon beno me tubila. Beto pesa beno batsakwa loso kutu ba mindele monaka yawu facilité. Ah, lokola ba me lomba ba madia ya kudia, beto pesa bawu, ba baka bawu. Bampangi ya luzolo, ba mindele me bokidisa ba bateau me tubila nge ya bima kudia. Nge kuwa kudia kutshabalala, mitsambu. Batata yango kutu façon ba ere ba me kabula ba bima ya bampangi ya luzolo. Batsakwa kaka na kufwana na ba inzovu ya na kuleka na nganda, ya na bodila mvula. Kudia kutshabalala. Mindele mpe me banda ku utiliser ba carrière yina. Bampangi ya luzolo, nge me zaba kana nge na kudia, nge na kunwa, kima nyonso na ba malavu ba sumbila bawu, ya ke na ebandeli, ya ke mpe na nsuka. Ba me sala ba année, ba me kudia, ba me kunwa, ba bima yina ke manisaka ve, bampangi ya luzolo, ya me manisa. Bwala yina ke kaka façon yina, ya ke na mwinda ve, ya ke na kima mosi ve, ya ke kaka mpasi. Ba place ba na tekila maza ya mpasi. Ba mindele na ti bubu ba na ku exploiter bawu. Ah, ba ke na mambu, ba ke na baka mbongo bawu, ba signer ke contrat bawu, ba me tuba, beto, ere beto kwizaka, beto zabisaka beno. Beto tungila beno ba école, beno zonaka beno ve. Donc, ya ke faute ya beno mosi. Na yawu bampangi ya luzolo, lisolo yayi ya ke mbote mingi, place nyonso tata na mama be me bakama bana, ya ke vwandaka mbote mingi kusololaka. Kupesanaka ba mabanza, bampangi na mama. Beto sololaka, beto pesanaka mabanza, samu na nini beto bakaka ba précaution. Ya zona kutuba ve nge tata to mama, kana mbazi nge me zaba ke nge ke kufwa nge, ale bana na nge, nge sa bongisila bawu luzingu ve, ou bien ba tanga ve, ou bien ba ke na droit ve ya kuvwanda na ba bima yina ba zona tudila bawu. Yina ke ba pensée mosi négative. Muntu nyonso na inza yayi, place nge kele faut kubongisaka yawu. Nge ke bongisa, parfois kutu nge mona ba mawete yina ve, bantaka ke kwiza. Ba ke kwiza kukumina vana mpe ba ke mona mawete, ba yina mpe ke kwiza, ke kaka façon yina ke vice versa. Dibanza ya mbote yina ba bakaka, ba tungila bawu ba kelasi, ba tungila bawu ba bima façon na façon, ba infrastructure, samu ya sadisa avenir ya bana. Mais tala bambuta za bantu, lukoso ya mbongo. Yawu nge ke monaka bantu mingi na inza yayi ba ke na lukoso ya mbongo, bampangi ya luzolo, ntangu ya kulokwa ya kele. Kana nge me baka fi, ba me pesa beno kima, beno kabula ndambu ndambu na bampangi, beno kabula ndambu ndambu. Mais nge maka mona mbongo, meso me masa kuzibuka lokola nkiula. Nge zona nge mina nyonso nge mosi. Ya ke vwandaka mbote ve. En voulant trop gagner, on risquera de perdre tout, bampangi ya luzolo. Kana beno baka ndambu, beno kabula ndambu ndambu. Façon ba me pesila beno. Dibanza ya mbote vwandaka ba tunga ba école, ba tunga ba hôpitaux, samu na santé ya bana, ya muntu nyonso. Mais batata yayi ba zonaka ve, bambuta za bantu yayi. Ya ke mbote ve. Yawu yina ba jeunes na batata, beto basololaka. Kusolola ke vwanda mbote mingi, tupesasanaka ba idée. Ke diambu ya ke mbote, ya ke mbote ve, tusala plan, tusala plan ve. Mingi me bimaka na bwala, ba me kwenda na bwala iti ya inda, ba me kwenda mona mpe ba mambu yina ba monaka ve. Ntangu ba me vutuka na ba bwala, beno zaba ni kima nini beto fwete kutula awa. Ni kima beto lenda tungila bampangi na beto, beto tunga fi pharmacie mosi na quartier yayi, beto tunga fi machine ya fufu na quartier yayi, beto tunga fi école mosi, ata kwandi ya cinq porte. Il suffit kaka ya aider bampangi ba vanda analphabète ve. Neti nge monaka bampangi na beto bubu yayi bena zibula ba ONGD. Beto lokola na ONGD Matondo kwa Nzambi, beto lokola na ONGD Amis de l'Espoir, beto mpe na ONGD yayi ya Action Mondiale. Bena mona ya Action Mondiale, ya Action Matadienne du monde entier pour le développement durable. Nyonso yina ke ba ONGD, ya ke ba mabanza kusadisa bampangi na beto ba orphelin. Mais nge ke mona, ntangu bantu yina kusangana, ba sadisa bampangi na ba orphelin, to muntu na baka kisumbula. Nge kaka mwana ya Kongo Central, yinwa yinda. Tata songi songi, mama songi songi. Mambu ya kutala nge ve, tala maku bika tala mangani. Nge na wana kutula songi songi. Non, kusadisa yandi ve. Bika yandi. Mpangi na munu. Samu nge na kubaka fidi, mpangi na munu wa fiti. Yau nge na kutubila. Bampasi na bampangi nkaka nge monaka nge me zaba yau. Kana me kumi na nge bubu yayi, to me kumi na mpangi na nge, nge ke tuba façon yina. Et puis muntu yina nge na bimisa mbongo na poche na yandi, to fikima yina me mona ke nge sadi ate ka me zu tindila. Nge, comment nge na kutula songi songi? Nge mona kutu nge nika ntete meno nge ve. Nge yina kukudu kukudu, kuna tulaka songi songi. Nge ke bokila muntu na téléphone, kusala play ve. Mpangi na munu. Nkanda Nzambi na kutubila beto, ukunanga muntu kana yonzika. Kana nge muntu nge ke kunaka na nsuni, mu ke na tubila nge, nge ke buka na nsuni. Kana mpe nge ke kunaka na mpeve, nge ke buka na mpeve. Beto vwandaka na dibanza ya mbote. Au lieu kulozanaka tout le temps kaka ba jeton. Nge ke mona tata yayi, ou bien mama yayi ke lozila mpangi na yandi jeton na Facebook, to na WhatsApp. Donc, ba distraction mosi ya buzoba. Parfois mbuta na nge mona déjà na mona âge na kwenda, kwenda anza kufwa na yandi. Au lieu kutu nge pesa ba jeunes ba mabanza ya mbote, nge kaka ba mambu ya pambala pambala. Parfois kutu ba me zabaka nge déjà. Mpangi na munu, ya ke mbote ve. Nkadulu yina ya ke mbote ve. Beto soba mabanza na beto. Beto pesasana bangindu ya mbote. Nini beto fweti kusala samu na ntomosono ya bwala na beto? Beto pesa maboko bampangi na beto. Ya ke vwanda mbote mingi, bampangi ya luzolo. Munu mu ke leki na beno. Bubu yayi Nzambi me pesa munu inspiration. Longa bampangi na nge. Beto longasana. Mu diaka muna kidi kulonga. Ya ke imbi ve, mais kana nge me mona parfois, leki na nge Papi Mavuzi me tuba mbote ve. Lemfukila munu. Lemfukila munu, nge lemfukila munu. Mais munu me banza, dibanza ya mu na kupesa nge ya ke mbote, mpangi na munu. Beto vwanda na nzola. Beto ke tubaka ndinga mosi. Tala ndinga bambuta bikilaka beto. Kikongo ya leta, to Kikongo ya bwala. Nge me mona mpangi na nge, tusikamene. Ah, mbote mfumu eto. Bena basiama, mais ya ke salaka bien. Beto salasana, mpangi na nge na ntangu ya mpasi. Sadisa mpangi na nge, au lieu kwenda kutulaka songi songi, ba katula yandi kisalu, nge na kwenda kucritiquer yandi, ya ke vwandaka mbote ve. Zaba dibanga yina nge na loza na zulu, mpangi na munu, mbazi ya ke vutukila nge. Mete yina nge na kuloza na zulu ya ke vutukila kaka nge mosi. Bika Tata Nzambi pesa beto ngolo, yandi pesa beto yenge samu na espace kele ve. Kana Nzambi ke zola na ba émission kaka ke kwiza bosi kuna nde bantu ke zonaka ba dédicace, ba lozila ba mabanga ya ke landa. Mwa ngindu yayi Tata Nzambi pesaka munu na nsuka ya bampangi ya luzolo ya me kabula na beno. Nzambi pesa munu ngolo, yandi pesa beto yenge na nkumbu ya Yesu Mvuluzi. Matondo kwa Nzambi, ya vwandaka ya beno nleke mpangi Papi Mavuzi kwa kuna mbanza France na mbanza ya Paris. Muntu nyonso zola landa ba émission yayi, nge lenda kota na chaîne ya YouTube, sonika Ndinga Mbote 1. Nge ke mona yawu. Beno s'abonner mingi, ya ke vwanda mbote mingi bampangi ya luzolo. Beno tinda mpe bampangi ya nkaka, bayina ba zaba ve ke émission yayi ke na kulutaka. Matondo kwa Nzambi, Nzambi sakumuna beno. Kilumbu ya mbote.